Tuhan ngasuh kitai gawa dalam enam hari, hari Minggu kitai limpang awak ka meri puji datas regang Jesus mati nimbang dosa kitai hari Minggu Jesus angkat pengidup ti besai pinta berkat ari Tuhan saup ka tujuh hari lalu semua kerja kitai nyamai agi berari pinta kuasa ari Tuhan kuasa munuh dosa lalu ati mansang tetap ulih berkat Iya. Shalom menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Selamat Hari Minggu. Begulai baru kitai enggau ministri Iban ari Gereja Saint Mary Kuala Lumpur sembahyang secara online maya pandemik Covid 19 tu. Lalu ke semua kitai ti enggau servis meh baka ke pagi tu bala kitai ti ari Johor, ari Melaka, ari Port Dickson, ari Kemaman, ari Arau uhh pia mega kitai ti ba Sarawak. Ngelalu ka semua kitai ti ulih enggau sembahyang baka ke pagi tu. Lalu aram kitai besampi kena kitai ngemun ka servis kitai ke pagi tu. Tuhan Apai kami ti di serega kami terima kasih ke pemanah nuan ke berekat kuas kasih nuan ti udah ngintu kami seminggu tu tadi. Lalu kami nyerah ka servis kami, kami sembahyang ke pagi tu begulai enggau bala menyadi kami awak ka nuan merekat segala setiap Anang miak nuan enggau kasih pengerindu nuan. Lalu nyerahka servis tu ba jari nuan ti kudus dalam nama Tuhan Jesus kami enda besampi. Amen. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus, minggu tu Minggu Epiphany ti keempat kena 31 Januari 2021. Lalu Jaku pemun kitai ke pagi tu diambi ari Masmur 13 ayat 5 ti munyi tu. Aku manggaika diri ba pengerindu Nuan ti meruan belama iya. Aku deka ngaga gaga ati laban Nuan deka ngidupka aku. Terus aram kitai sama nyebut mulia. Mulia ka Yahweh dalam endur ti pemadu tinggi selamat ka nembiak iya dalam dunya. Tuhan Apai Raja Serega, Yahweh ti pemadu bekuasa ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih so Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Apai, Tuhan Anak Domba Apai, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami, Nuan ti duduk muak ke kanan Apai, sambut sembahyang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus, Sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Amen. Lalu sampi ti diletak ke minggu tu sama sama kitai nyebut sampi ti diletak ke minggu tu. Tuhan Apai ti pengaga kami, ari mulia mula iya kelia nuan udah ngasuh penampak manchar dalam pemetang. Kami besampi minta awakka penampak ti bai Injil Kristus tau muai pemetang ari ati ti enda mereti sereta enda arap manchar ke dalam ati semua mensia, lalu ngasuh kami ngelala mulia Nuan ti ayan ba mua Jesus Kristus, Anak Nuan Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan Enggau Roh Kudus ti endang Petara siku ari diatu datai ke belama lama iya. Amen. Aram kitai sama duduk tu maya kitai deka ninga ke Tuhan bejaku. Shalom, selamat pagi menyadi dalam Kristus. Bacha kitai pagi tu diambi ari Job 3 ayat 1 ngagai 26, Job 3 ayat 1 ngagai 26. Job mutap ngelaban Tuhan. Nyau kelama udah nya, nya baru Jop bejaku lalu nyumpah ari iya ada. O tuhan, sumpah meh ari aku ada, sumpah mega malam aku dikandungka. Asuh hari nya nyadi petang, tuhan. Anang agi ngingatka hari nya. Anang agi nejuka penampak manchar ngagai iya. Asuh hari nya nyadi piam sereta petang enda dipeda achuk mata. Bungkur iya ngena mua ari, lalu lindung iya ari mata ari. Buai malam nya ari taun, lalu anang ngitung iya agi. Asuh malam nya kusung, nadai pengaga. Asuh ti tau tepang nyumpah ari nya. Sida ke nemu merintah naga. Anang ngasuh bintang bendang-bendang tumbuh pagi ari. Anang ngasuh malam meda penampak dini ari. Sumpah meh malam nya laban iya udah nejuka aku ada. Udah ngasuh aku natka pemerinsa enggau penusah. Manah agi enti aku mati dalam kandung indai aku, tauka mati lebuh aku baru ada. Nama kebuah indai aku mangku aku? Nama kebuah iya nusuka aku? Enti aku mati lebuh maya nya suba, aku tentu ulih diau jenuh belelak diatu, tinduk baka raja enggau bala perintah ke udah nirika baru istana ti lama. Nya baru aku ulih tinduk baka anak raja ke ngisi rumah diri enggau perengka emas enggau pirak, tauka tinduk baka anak mit ti mati lulus. Dalam kubur, orang ke jai badu agi ngereja pengawa ti jai. Orang lalu orang ke bekereja ulih belelak. Indah orang tutup deh nemu gaga ati diau dalam pemaik. Nadai agi ninga jaku perak tauka jaku pejal ti kasar. Semua orang bisi dia magang. Orang ke tebilang nama enggau orang ke enda dikelala orang. Lalu ulun dilepaska ari tuan sida. Nama kebuah nejuka orang majak idup merinsa? Nama kebuah meri penampak ngagai orang ke tusah ati? Sida nganti pemati, tang pemati nadai datai. Sida rindu agi ke kubur ari ti rindu ke pengaya. Sida lantang ati enti sida mati lalu dikuburka. Tuhan ngelalaika penunga sida ke jemah ila lalu mempang sida. Aku enda makai tang ngulit, lalu aku enda badu benemuh. Semua utai ti diketakutka aku nyadi magang ba aku. Aku nadai pemaik, nadai ulih belelak, lalu penusah aku enda nemu abis. Tu jaku Tuhan. Bacha diambi ari Masmur 13 ayat 1 sampai abis. Ni pengelama Nuan agi mengkang enda ingatka aku, O Tuhan? Belama-lama iya? Ni pengelama Nuan agi mengkang belalai ari aku? Ni pengelama aku enda tau enda natka penusah? Ni pengelama ati aku enda tau enda sinu siang malam. Ni pengelama munsuh aku bekuasa atas aku. Malik ngagai aku, O Tuhan aku, lalu saut aku. Pulai ke pengering aku ngagai aku baru, anang nejuka aku mati. Anang nejuka munsuh aku nyebut, Kitai udah ngalahka iya. Anang nejuka sida ngalah lalu ketawaka aku. Aku manggai kediri ba pengerindu Nuan ti meruan belama iya. Aku deka gaga ati laban Nuan deka ngidupka aku. Aku deka belagu ke Nuan, O Tuhan, laban Nuan udah manah enggau aku. Mulia ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, baka mulia Iya kelia, kemaya tu, lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Aram kitai semua bediri, kitai deka ningaka Injil Tuhan kitai Yesus Kristus. Injil ti dibacha kitai ke pagi tu diambi ari Injil ti ditulis Saint Matthew bab 26 ayat 36 ngagai 46. Mulia ke Kristus pengelepas kitai. Injil ditulis Saint Matthew 26 ayat 36 ngagai 46. Jesus besampi di Getsemani. Udah nya Jesus mupuk enggau sida ngagai endur siti ti dikumbai Getsemani. Lalu ku iya bejaku ngagai sida, Duduk ditu, aku deka kin lalu besampi. Iya lalu mai enggau iya Peter enggau anak Sebedi kedua iku. Ati iya balat. Tusah sereta sinu. Udah nya iya bejaku ngagai sida, Ati aku balat tusah asai ke deka mati. Diau ditu lalu bejaka enggau aku. Iya bejalai jauh mimit nyungkurka diri ke tanah lalu besampi, Apai, enti ulih awakka mangkuk tu diambi ari aku, tang ukai nitihka peneka aku, tang nitihka peneka Nuan. Iya lalu pulai baru ngagai sida murid, lalu nemu sida tinduk, lalu ku iya bejaku ngagai Peter, Kati kita enda ulih bejaga enggau aku sejam? Bejaga sereta besampi ngambika kita enda kena laban penguji. Ati amat deka tang tubuh lemi. Iya mupuk baru kedua kali lalu besampi, Apai, enti mangkuk tu enda tau diambi ari aku, lalu aku enda tau enda ngirup iya, Awak ke peneka nuan nyadi. Iya pulai baru lalu nemu sida murid tinduk, laban sida nyau kelalu deka tinduk. Nya alai iya ninggalka sida baru mupuk, lalu besampi ketiga kali munyi ti dulu. Udah nya iya pulai baru ngagai sida lalu bejaku, Kati kita agi tinduk sereta belelak? Peda kita, jam udah chukup lalu Anak Mensia deka dijual ngagai orang ke bedosa. Angkat! Aram kita mupuk, peda kita, orang ke nyual aku udah datai. Tu Injil Kristus, puji ke Kristus, Tuhan kitai. Shalom, selamat pagi enggau selamat hari minggu bela menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus semua. Ditu kitai datai ba jaku kunsi. Aku bekunsi ke jaku Tuhan pagi tu diambi ari Masmur bab 13 ayat 1 ngagai 6. Setiap iku kitai mensia ti uhh agi enseput di dunya tu. Aku pechaya kitai agi ngembuan macam-macam masalah baik ke nya ari segi kewangan, agi utang ari ruang bilik kitai, masalah ari laki bini, anak kitai lalu enda tinggal mega ba tempat kerja kitai mega tau ngatai ke masalah dalam pengidup kitai. Lalu utai ti chukup besai nya tadi iya nya uhh dosa. Nyadi ti nuan agi bedosa, ti nuan agi ngereja utai ti enda ngena uhh ba enda ngerinduka ati Tuhan. Utai tu tau ngasuh nuan takut. Nama kebuah nuan takut? Nuan takut deka datai ngagai Tuhan. Nuan deka takut uhh besampi ngagai Tuhan nyadi laban nuan ngira baka tu. Apu, enti aku besampi ngagai Tuhan sekalipun, kada ke Tuhan ke mendingka jaku aku? Kada ke Tuhan ke ningaka jaku aku, ke ningaka sampi aku? Kada ke Tuhan ke nyaup sampi aku? Nya penemu kitai. Lebuh kitai ngasaika agi bisi dosa dalam pengidup kitai. Nya penemu ti salah menyadi. Penemu ti salah. Laban tema jaku kunsi aku ke pagi tu Tuhan nya penulung kitai. Tuhan nya penulung kitai. Nya tema jaku kunsi aku. Anang kitai agi ngumbai diri empu tu tadi bedosa nuan takut ngagai Tuhan. Laban kitai ti arap pechaya Tuhan nya penulung kitai. Kitai patut kitai datai ngagai Iya meh laban Iya penulung kitai. Laban kitai belajar ari uhh Masmur ayat 13 tu kitai belajar uhh ari penulis ti nulis Masmur tu iya nya Raja Daud, Raja David. Enda ba Masmur tiga bab 13 tu tadi iya iya datai ngagai Tuhan, iya besampi minta tulung ngagai Tuhan. Jadi poin kitai ti kerubah terubah tu tadi uhh Raja David tu tadi baka ke ngutap ngagai Tuhan, iya ngutap ngagai Tuhan. Keni gaya gaya iya ngutap uhh iya nanya Tuhan laban iya tu ti dalam keadaan ti penuh enggau penusah dia iya nanya Tuhan ni pengelama ke ituk endar iya tu bisi lima kali. Lima kali Raja David nanya, Ni pengelama? Ni pengelama? Ni pengelama? Ni pengelama Nuan agi mengkang enda ingatka aku, O Tuhan? Ke belama-lama iya? Ni pengelama Nuan agi mengkang belalai ari aku? Ni pengelama aku enda tau enda natka penusah? Ku iya nanya Tuhan. Ni pengelama ati aku enda tau enda sinu siang malam? Ku Raja David madahka. Ngagai Tuhan. Lalu iya mega nanya, Ni pengelama ati aku enda tau enda? Ni pengelama munsuh aku bekuasa atas aku? Tu tanya Raja David ngagai Tuhan. Iya ngutap ngagai Tuhan. Iya tu orang ti arap. Tang Tuhan tu tadi baka ti enda ibuhka Raja David. Tuhan tu tadi baka ke lari Raja David, belalai Raja Raja David. Tuhan tu tadi baka ke nunga ke belakang enda ku orang enda enda ninga ke sampi Raja David. Tu gaya ulah Tuhan enggau Raja David ditu. Lalu kitai nemu David tu tadi iya minta saup Tuhan tu tadi minta saup Tuhan iya datai ngagai Tuhan iya ngutap ngagai Tuhan lalu nama kebuah Tuhan tu tadi baka ke enda nyaup kitai enda nyaup Raja David menyadi. Ditu kitai tau mandingka apai enggau anak. Apai tu tadi Tuhan lalu Raja David tu tadi anak. Ditu ti kitai meda beratika ulah Tuhan enggau Raja David tu tadi. Tuhan tu baka ke apai ti mendisiplinka anak. Nyadi anak ti salah Tuhan baka ke ringat. Tuhan anak ti salah apai baka ke ringat, apai baka enda ibuh, apai mega apai mega nemu ngeransi. Tu chara iya mendisiplinka anak iya menyadi. Lalu aku pechaya setiap kitai ti begelar apai lebuh anak kitai ngereja penyalah, lebuh anak kitai ngereja utai ti enda diasuh kitai, dia kitai mega ringat. Kitai nejuka iya, nejuka iya dulu. Lebuh iya datai ngagai kitai, minta ampun ngagai kitai, aku pechaya kitai mega deka tendu. Lalu enggau lebuh iya datai ngagai kitai, dia meh maya kitai ngajar iya, madahka iya utai ti enda kerinduka kitai. Tu baka Tuhan ti mendisiplinka Raja David, baka apai ti mendisiplinka anak. Tau mega disemaka kitai uhh. Baka kitai ti ngansah duku ti naka sekali dua uhh nuan ngansar ke batu ngagai duku nya tadi duku nya enda akan tajam nyadi. Tang ti nuan lama ngansar ke iya dia duku nya deka tajam. Baka nya mega banding nya tadi tang ti nuan lama dia David tadi enda nya ni pengelama ke nuan. Ditu nya nadai nya nadai daya agi reti iya deh. Nadai daya agi iya tetap datai ngagai Tuhan. Dia Tuhan uhh datai ngagai Tuhan. Dia iya nemu pengelemi iya uhh pengelemi iya, pengurang iya endang datai ari iya empu. Tang pengering datai ari Tuhan. Dia iya datai ngagai Tuhan uhh men Tuhan Tuhan mendisiplinka iya baka Tuhan ti uhh mendisiplin baka apai, baka apai ti mendisiplin kitai mega. Baka kitai ti uhh ngansah duku nya mega tadi. Lama agi kitai ngansah iya, tajam agi mega iya. Baka nya mega, lama agi Tuhan nejuka kitai, lama agi Tuhan nejuka Raja David. David deka lebih bedisiplin agi lalu nangi ngasi sereta talukka Tuhan. Nyadi, lalu baka nya mega dalam situasi kitai ke maya hari tu, penanggul sereta penakut kitai laban Covid, pandemik Covid 19. Mayuh kitai bisi nya dibuai orang kereja, mayuh kitai bisi nya diputung orang gaji. Kasih kitai ninga utai tu nyadi ngagai kitai. Bala menyadi kitai, sekeda ari menyadi kitai. Sinu kitai ninga tu. Penatai pemisi kitai ketegal impek ari Covid tu tadi. Lalu bisi kebuah Tuhan ngemendarka tu menyadi semua. Aku ingat dalam WhatsApp group family aku empu, lebuh utai tu nyadi di Sibu, dia iya bisi share ngagai kami madahka iya enda jauh ari sida iya. Nyadi lebuh aku uhh meri jaku enda panjai jaku dipadah aku dia nadai nemu tai bukai ulih kereja kitai ku aku tak semina besampi ngagai Tuhan meh. Nyadi uhh tak semina besampi nya aja meh ulih kereja kitai ngelaban covid 19 tu. Ti baka utai tu dipeda nyamai ku kitai tak belaban enggau iya pia. Tang utai tu enda dipeda. Nadai nemu utai bukai dikereja kitai nyadi. Tak mina ulih besampi lah kitai. Lalu aku meransang kitai semua awak ke kitai uhh tetap besampi ngagai Tuhan. Kitai belajar ari Raja David tu tadi. uhh Kitai beterima kasih ngagai utai tu laban utai tu ti ngansah kitai. Lalu penanggul tu, pandemik tu ke mendisiplin kitai awakka kitai tetap teguh dalam pengarap, awakka kitai tetap besampi. Laban nadai nemu utai ulih kereja kitai ira menyadi semua, mina ulih besampi aja meh kitai awakka kitai jauh ari uhh penyakit berampit tu menyadi semua. Poin kitai ti kedua iya nya datai ngagai Tuhan. Datai ngagai Tuhan. Nama kebuah David datai ngagai Tuhan? Laban ketegal pengarap. Ketegal pengarap iya ke Tuhan. Dia iya datai ngagai Tuhan. Laban iya semina nemu, semina Tuhan ti ulih meri iya pemenang. Lalu semina Tuhan ti ulih meri iya pengering. Nyadi, dia iya nyebut ba ayat tiga ngagai empat ti bejaku munyi tu, Malik ngagai aku, O Tuhan, Allah Taala aku, lalu saut aku. Pulai ke pengering, ku iya. Pulai ke pengering aku ngagai aku baru. Anang nejuka aku mati. Anang nejuka munsuh aku nyebut, Kitai udah ngalahka iya. Anang nejuka sida ngalah lalu ketawaka aku. Aa, dia Raja David tu tadi, iya enggai diketawaka munsuh iya. Iya enggai diri empu alah. Iya deka menang lalu iya nemu pemenang nya tadi semina. Tuhan aja ulih ngemendarka pemenang agi iya, laban iya nemu pengering semina datai ari Tuhan. Menyadi ti kerindu dalam Jesus Kristus semua. Lebuh nuan arapka Tuhan, meruan dalam Tuhan, kitai baka Raja David. Kitai nemu, lebuh Raja David agi biak, kitai nemu cherita iya, iya ulih ngalah ngalahka siku sedadu ti chukup besai ke benama Goliath. Masuk akal ke nya ba penemu kitai semua. Kati nembiak siku nembiak ti agi puda, agi biak umur tau ngalahka siku sedadu ti chukup besai semina enggau setik aja. Bekeni ke ulih ngalahka nya? Tu ngayanka pengering Tuhan nyadi lebuh nuan meruan dalam Tuhan, nuan deka kering. Lebuh ke nya mega ti dasaika David laban iya nemu iya chukup. Nadai pengering sebenar iya ngasaika nya deh, tang pengering iya semina ba Tuhan. Pengering iya semina datai ari Tuhan. Dia iya minta ngagai Tuhan baru menyadi. Minta ngagai Tuhan, minta pengering nya pulai baru ngagai Tuhan uhh menyadi. Laban iya uhh besampi ngagai Tuhan laban iya ulih ngasaika iya nuliska baru ba Masmur 60 ayat 12. Enti Yahweh, enti Tuhan, setanah enggau kitai, kitai deka menang. Nyadi, kitai deka menang. Iya deka ngalahka bala munsuh kitai. Ha, ditu iya besaksi reti nya ba Masmur 60 tu tadi. Iya besaksi enti Tuhan nya setanah enggau kitai ku iya, setanah enggau aku enggau nuan menyadi, kitai deka menang. Lalu kitai deka ngalahka munsuh kitai menyadi. Menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus semua. Engka situasi kitai nya, situasi kitai kemaya ti situation ku orang putih. Situasi kitai engka kitai enda beperang baka Raja David. Tang situasi kitai. kitai agi beperang enggau dosa. Enti nuan agi bedosa, enti nuan agi ngereja penyalah, enti nuan agi nuan agi ngereja utai ti enda ngerinduka ati Tuhan, reti nya nuan agi beperang enggau dosa lalu nuan uhh alah laban dosa uhh dia nuan enda tau enda setanah enggau Tuhan. Tang enti nuan enda setanah enggau Tuhan, nuan enda ulih ngalahka munsuh tu. Tu munsuh kitai kemaya hari ti nya dosa. Kitai empu munsuh kitai empu sebenar iya. Nafsu kitai, pengingin dagin kitai ti ngirit kitai labuh ngagai dosa, ti ngalahka kitai dalam pengidup kitai. Kitai empu tu munsuh kitai empu. Tang ti nuan setanah enggau Tuhan, ti nuan setanah enggau Tuhan, nadai dosa ulih ngelamun nuan. Nadai dosa ulih ngalahka nuan. Amen. Nya meh semaya Tuhan ngagai kitai. Enti Tuhan setanah enggau kitai, Tuhan sigi deka setanah enggau kitai. Kitai ke enggai setanah enggau Tuhan. Ingat kemaya hari tu diatu lebuh kitai ninga jaku kunsi tu, enti nuan setanah enggau Tuhan, kitai deka menang. Amen. Lalu nadai iya nadai utai ti ulih ngalahka munsuh kitai enda ulih ngalah kitai lebih agi dosa kitai nyadi. Poin uhh kitai ti ketiga iya nya panggai ke ba Tuhan. Panggai ke ba Tuhan. Kitai belajar ari Raja David iya manggai ke pengarap iya ba Tuhan. Ayat 5 iya nyebut ngitu aku manggai kediri ba pengerindu nuan ti meruan belama iya. Aku deka gaga ati laban nuan deka ngidupka aku. Nama kebuah Raja David manggaika ba Tuhan? Laban iya nemu pengerindu Tuhan. Nemu pengerindu Tuhan nya tadi nadai sekat. Iya nemu pengerindu Tuhan nya nadai batas. Iya nemu pengerindu Tuhan nya ngelui ari peragam ati kitai. Iya nemu pengerindu Tuhan nya chukup tinggi ngagai iya. Lalu nya meh patut di claim kitai. Kitai uhh ngaku kitai sedar pengerindu Tuhan nya ti uhh meri kitai uhh pengerindu Tuhan nya ti endur kitai manggai ke uhh ti patut endur kitai manggai ke pengasih Tuhan, pemanah Tuhan uhh ba semina ba Tuhan aja endur kitai manggai ke uhh pengidup kitai nyadi. Laban, iya nyebut, Aku deka gaga ati laban nuan deka ngidupka aku. Ku Raja David. Ditu kitai patut nemu, Tuhan nya meh ti meri kitai pengidup. Tuhan nya meh ti patut dikarapka kitai laban Iya meh penulung kitai. Laban Tuhan nya endang tau dikarapka. Ba 2 Tesalonika 3 ayat 3 iya bejaku munyi tu, Tang Tuhan endang endang tau dikarapka. Iya deka meri kitai pengering lalu nyaga kitai ari iya ti jai. Tuhan nya penyaga kitai, Tuhan nya penyaup kitai, Tuhan nya pengelindung kitai, Tuhan nya kota binting kitai menyadi. Tang ti nuan enda manggaika pengarap nuan ba Tuhan, baka ni ke nuan deka bulih pengidup menyadi. Kitai belajar ari Raja David, iya tetap manggaika diri ba Tuhan, iya ngaku uhh. Penyalah diri ba Tuhan, lalu iya gaga ati laban Tuhan nya ti meri iya pengidup nyadi. Tuhan nya ti meri iya pemenang. Dia iya tu tadi iya beterima kasih enggau meri puji. Ayat 6, Aku deka belaguka Nuan, O Tuhan, laban Nuan udah manah enggau aku. Tu ngayanka Raja David iya beterima kasih nyadi. Terima kasih ke pemanah Tuhan, iya nemu uhh pengering, pengidup, pengelepas mina ba Tuhan. Pengerindu Tuhan nya enda nemu padam ngagai kitai, ngagai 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 Raja David. Baka nya mega ngagai kitai, pengerindu Tuhan enda kala padam. Lalu kitai bela nemu pengelepas enggau pengidup endang semina datai ari Jesus Kristus. Semina datai ari Tuhan. Dini utai nya udah nyadi? Iya nya ba kayu regang 2000 taun ti udah pengelepas enggau pengidup diberi Tuhan pechuma ngagai kitai. Kitai udah ditebus ari dosa kitai nyadi. Alai nadai kebuah kitai manggai ba utai bukai. Nadai kebuah kitai manggai ba petara bukai. Nyadi semua. Taja pen bekeni pen situasi nuan diatu, taja pen bekeni pen penusah ke dasai ke nuan diatu, tetap nuan enggau aku datai manggai ke semina ba Tuhan aja. Semina Tuhan aja meh ti ulih nyadika penyaup kitai menyadi. Awakka kitai. Kena kitai meri puji ngagai Iya, awakka kitai tu nyadi nembiak ti disiplin, nyadi nembiak ti uhh talukka jaku Tuhan. Nya uhh peminta Tuhan ngagai aku enggau nuan. Kena nandaka terima kasih kitai ngagai Tuhan. Terima kasih kitai ngagai Tuhan, kitai nyadi nembiak ti nangi, ngasi sereta taluk ke jaku Iya. Nyadi lalu ari kereja manah ti dikereja kitai nya mega nya ti uhh nandaka kitai meri puji enggau terima kasih ngagai Tuhan Jesus Kristus. Tang ti dibanding enggau pengerindu Iya, tang ti diberanding enggau pengasih Iya, kitai nadai nemu utai ke diberi ngagai Tuhan. Laban pengasih enggau pengerindu Iya chukup besai ngagai aku enggau nuan. Iya mati di kayu regang nebus dosa aku enggau nuan nyadi. Tak semina ngereja utai ti ngerinduka ati Iya meh, nya meh tanda kitai terima kasih nyadi. Nadai chara bukai. Nyadi. Lalu ditu kitai datai ba aplikasi. Aplikasi kitai ti terubah iya nya baka ni sekali pan situasi nuan enggau aku, kitai anang sekali-kali kitai ngelengkaka Tuhan. Taja baka ni pemesai pemedis, taja baka ni pemesai penusah ke dasai ke nuan diatu menyadi awakka nuan enggau aku awakka nuan tetap uhh manggaika ba Tuhan anang ngelengkaka Tuhan sekali-kali dalam pengidup kitai. Laban enti nuan ngelengkaka Tuhan, reti nya nuan ngelebuka Iya. Ngelebuka Iya ke udah mati di kayu regang. Nyadi, laban pemeri ke diberi Iya nya pechuma ngagai kitai, ngagai nuan enggau aku. Iya nya penebus di kayu regang ditu udah dasaika kitai. Semaya Tuhan endang pasti. Semaya Tuhan endang pasti ngagai kitai. Lalu semaya Tuhan ti pasti nya tadi. Iya nya ba kayu regang nya lah udah ditunjukka Iya, udah dipadahka Iya, udah dibuktika Iya semaya Iya deka nebus kitai, semaya Iya ngagai aku enggau nuan deka nebus kitai di kayu regang, di kayu salib. Lalu utai nya udah dikamatka Tuhan Jesus lebih 2000 taun ti udah. Nyadi anang sekali-kali kitai ngelengka, anang sekali-kali kitai ngelebuka semaya Tuhan ti udah nebus aku enggau nuan. Nyadi. Lalu pia mega, dalam penusah nuan, dalam penusah aku, dalam penusah aku enggau nuan, bai penusah kitai tu. Bai penusah kitai tu ngagai Tuhan. Baka ni pan sekali penanggul nuan, penusah nuan, bai ngagai Tuhan. Laban ba Matthew 11:28 Tuhan Jesus bejaku munyi tu, Datai ngagai aku semua kita ke lelak, ku iya, ngema utai ti berat, lalu aku deka ngasuh kita belelak. Nadai lebih ari tu jaku nya. Sapa kitai ke ngema ma orang bukai berat? Nadai kitai ke ngema ma ti berat nyadi. Tang Tuhan sanggup ngema ngingkaska nya ari kitai. Nama utai ti berat nyadi? Utai ti berat nya tadi dosa kitai. Nya ti nanggul kitai, penyalah kitai, dosa kitai. Kitai manggaika ba Tuhan nyadi. Kitai ngengkahka ba Tuhan nyadi. Laban Iya besemaya. Deka ngingkaska nya, deka ngema nya ke kitai awak kitai belelak nyadi. Anang kitai ngingkah nya ba utai bukai. Anang kitai manggaika ema kitai ti berat. Anang kitai manggaika penyalah kitai, anang manggaika kitai dosa kitai ngagai ngagai Petara bukai. Sekali-kali nuan diuji sekalipun dalam penusah nyadi anang nuan manggai ngagai utai bukai tang bai baik ngagai Tuhan, datai ngagai Tuhan Jesus laban Iya besemaya. Deka ngema utai ti berat ngelempungka ari kitai, iya nya dosa kitai menyadi. Laban Tuhan nya meh endang penyaup sereta penulung kitai. Baka Iya ti udah nulung Raja David. Lalu aku pechaya, kitai pechaya ngagai kitai ti arap Tuhan udah nebus kitai di kayu regang. Lalu ngagai kitai ti bedau arap menyadi semua ke bisi ninga jaku kunsi pagi tu, awakka jam tu maya tu datai meh ngagai Tuhan. Sedia meh nerima Tuhan. Iya enda ngira nuan sapa, ni pe pemesai dosa nuan, Iya deka ngema iya, Iya deka ngingkaska, Iya deka nyaup nuan nyadi. Datai meh ngagai Tuhan laban Tuhan Jesus Kristus nya endang Tuhan enggau Penulung kitai, Penyaup kitai, sereta Penebus kitai. Aram kitai besampi. Apai kami ba Perintah Serega, kami beterima kasih ngagai Nuan Tuhan Jesus ke pemanah Nuan dalam pengidup kami Apai. Enda ulih disebut kami enggau leka jaku Tuhan Jesus, semina jaku terima kasih Tuhan. Ke pemanah nuan apai. Kami besampi Tuhan laban nyerahka Tuhan Jesus penanggul penusah dalam pengidup kami Tuhan Jesus. Dosa kami Tuhan Jesus. Kami nyerah ngagai nuan Tuhan Jesus awakka nuan nulung sereta nyaup kami Tuhan. Laban kami pechaya Tuhan Jesus nuan enda kala. Ngelengka ke kami Nuan enda kala ninggal ke kami Tuhan. Terima kasih Tuhan ke penulung ke diberi Nuan dalam idup kami. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. Aram kitai sama macha batang pengarap Kristian. Kami arapka Yahweh ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, ti endang sama bisi enggau Apai kenyau ari mula iya kelia. Tuhan ti datai ari Tuhan, penampak ti datai ari penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Apai. Ulih iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega. Laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus iya diadaka Maria dara tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Ari ketiga iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Tuhan kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, sampal ti agi idup enggau tudah mati, lalu Perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Apai enggau Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti deka datai. Amen. Aram kitai besampi, besampi kitai. Aram kitai besampi ka eklisia sereta semua mensia ba dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ka pemanah Tuhan ba kitai. Yahweh ti Madu Bekuasa Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ninga ka sampi kami ti minta dalam pengarap. Terima kasih Tuhan ke jaku kunsi ti dikenataika menyadi kami Lerida Clement. Awakka tiap iti leka jaku ti dibai Lerida Clement nyadika berekat sereta peransang dalam pengidup kami tiap hari. Ulih pengasih nuan. Besampika pemujur servis ti deka merekatka Rev. Canon Doktor Stephen A. Barau ti nyadi Bishop ti kelima ba Diosis Semenanjung Malaysia. Kena ka satu Februari taun 2021. Awakka ulih pengasih nuan, Tuhan, merekatka sereta meri penemu enggau pengelandik ngagai iya dalam iya ti mega diosis ba Semenanjung Malaysia. Besampi mega ngagai Right Reverend Donald Judd ba Diocese of Kuching, Right Reverend Melter Tais ba Diocese of Sabah, Right Reverend Doktor Titus Chung, Ba Diocese of Singapore, sereta eklisia nuan ti betuaika Kristus, awakka semua orang ti ngaku nama nuan tau begempung dalam pemendar nuan, begulai diau dalam pengerindu nuan, lalu mandangka mulia nuan di sebelah dunya. Kami besampika ketuai Gerija Iban ba Saint Mary, Rev. John Layang sebilik, ti diiri nuan enggau penemu sereta pengering dalam iya ti megai sereta ngintu raban eklisia ba Saint Mary, ACAC enggau MAC. Kitai besampi mega ngagai Rev. Eben Arang sebilik, Rev. Doktor Andrew Chia sebilik ti nyadi Dean ba Saint Mary. Bala lay-readers-lay-readers, raban Opcom, pengajar sekula minggu, bala musician, ministri genera, gerempung indu, gerempung lelaki, enggau ulih pemeri ti datai ari nuan, meri semua sida tu pengeransing ati nyadi pemela ba gerija kami. Kitai besampi mega ngagai Reverend Dodeng, Reverend Christopher Deli, Reverend Benemy, Reverend Karma enggau Deaconess Lily. Awakka Tuhan meri sida tu pengeliat ati lebuh sida ngereja pengawa Tuhan ba menua Malaya ditu. Kitai mega besampi iya nya ke tampai diosis kitai iya nya taun 2021 ngagai taun 2030 ngambika semua juluk ati tampai nitihka sereta mega ulih peneka nuan Tuhan. Ulih pengasih nuan. Beri penemu sereta pengelandik ke semua orang ti megai kuasa ba menua Malaysia tu kelebih agi ke Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri menua Malaysia, menteri-menteri kabinet kelebih agi dalam tempoh menua Malaysia ti bala dituntung pengelekai covid 19. Tuhan kami besampi, kami meremi ngagai nuan dalam champur tangan nuan. Dalam penyiru nuan sereta ngeraika menua kami ari pengelekai covid 19 ti bedau suman ba menua kami ba Malaysia ulih pengasih nuan. Kami besampi ka pemulihan ekonomi menua kami ke diatu dalam tekanan. Kami besampi awakka ekonomi menua kami terus mansang ngambika ngambika ba menua kami ulih betan ari tempoh covid 19 tu. Besampi ke semua frontliner, bala polis, sedadu, rela sereta semua staf kesihatan ba menua Malaysia ti benung belaban mutuska rangkaian covid 19. Tuhan beri semua sida tu pengeliat ati, penyabar lebuh sida bejalai pengawa sida tu sereta beri berekat ke semua family sida iya. Besampi ka pengelikun menua kami kelebih agi ke semua rayat menua Malaysia ngambika rayat di menua Malaysia tu patuh sereta taluk ke semua SOP SOP ti udah dibantaika perintah menua Malaysia. Ngambika ulih mutuska pengelekai covid 19 ulih pengasih nuan. Besampika orang ti benung tusah ketegal nadai kereja, ti dibuai kereja, Tuhan kami besampi ngagai nuan, awakka Tuhan meri sida pengerindang ati dalam timpuh PKP sereta mega PKPB ti benung dipejalaika ba menua kami diatu. Kami besampi mega ngagai anak kami ti benung besekula ngena chara online ba rumah. Tuhan, beri meh pengeliat ati ngagai bala pengajar sereta anak kami ti belajar enggau mayuh pengurang tu diberi nuan iya nya ngembuan runding ti tajam dalam pengingat sereta pengeliat ati deka belajar nitihka peneka nuan ulih pengasih nuan. Beri berekat nuan ke semua raban eklisia kami ba Saint Mary, ti bisi enggau kami sembiang ngena chara online baka ke pagi tu. Beri berekat pengerai sereta pengelantang ti datai ari nuan, ngambika semua raban eklisia kami terus taluk ngagai nuan, liat ati, terus ngintu kaul ngagai nuan Tuhan. Ba ruang bilik kami, ke pangan kami, sereta enggau orang ti diau semak kami. Awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri lalu rindu ke diri sama diri baka Kristus ti rindu ke kami. Ulih pengasih nuan. Beri peransang ati sereta pengadang ngagai menyadi kami ti benung natka penyakit dalam tubuh sereta roh. Kelebih agi kami ngingatka kitai tau nyebut nama uhh kitai ti benung sakit. Beri berekat ngagai semua sida ti benung sakit ba hospital, ba rumah sereta di sebarang endur. Kelebih agi kitai besampika bala menyadi kitai ti benung natka penyakit sampar covid 19. Tuhan beri meh sida tu pengering, pengeliat ati sereta pengadang ngambika sida tau bulih penyaup ti datai ari nuan Tuhan. Nya alai, andal ati begulai enggau Saint Mary nyadi indai gerija kami, enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega dalam pengerindu nuan. Nya alai kitai sama-sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembahyang kami, tegal Anak nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Sembiang pengesal ati. Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Apai kami di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan, enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat mesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti matika kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuaika Nuan enggau ulah badas awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Selamat pagi lalu selamat hari minggu ngagai semua kitai ti besembiang pagi tu secara online. Pechaya Tuhan terus merekatka kitai. Diatu kitai besampi udah ngumpul pemeri, aram kitai sama besampi lalu nyebut sampi tu sama-sama begulai. Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah. Laban semua utai ti di serega enggau di bumi enggi nuan magang, semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjuk nuan. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai, laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Nyadi dikerindu dalam Yesus Kristus kitai datai ba pengujung servis kitai ke pagi tu. Lalu sebedau kitai pulai nerima berekat ari Tuhan, sampi berekat uhh cuba meri terima kasih ngagai Lerida Clement uhh ti udah mai jaku kongsi ingat kitai dalam pandemik kena uhh covid 19 tu. Kitai asai ti deka mati asai ke nadai pengadang, tang pechaya Tuhan kitai nyerah tu ngagai Tuhan. Awakka nitih, awakka nyadi meh nitih peneka Tuhan. Baka Jesus ti besampi tusah ati, ya tusah ati. Nyadi kitai dalam keadaan tusah ati, irau, lalu nyerahka semua nya ngagai Tuhan kitai Yesus Kristus. Lalu bisi tiga iti, empat iti jaku padah ke dibai padah aku ke pagi tu ngagai kitai. Keterubah iya nya merekatka bisu bishop ti baru, bishop kelima diosis kitai Semenanjung tu iya nya Canon Doktor Dato Canon Datuk Stephen Abarau. Iya deka diberekatka. Kena ke satu Februari ya kena satu hari bulan dua 2021 ya kira pagila ya jadi lebuh berkat tu pagila merekat iya nyadi bishop tu pagila nadai nadai online nadai sik service online pia mega nadai orang ulih meda laban enda disagi orang enda sagi orang mayuh. Dari sida iya semina lima iku aja ti enggau servis tu iya nya Bishop Archbishop kitai Melter Tais, Bishop Donald, Bishop Titus ari Singapore. Bishop ti deka dichiri nya Doktor Stephen Abarau enggau siku engka nya lawyer ti enggau maya nya. Jadi lebih nya nadai ya semina lima iku aja ulih enggau servis tu. Jadi kitai nadai mega ulih online maya nya laban nadai orang ulih record servis tu ya. Jadi nya nya merekat iya. Lalu deka nyiri ke iya, deka nyiri iya beda temu laban uhh lepas tu baru kitai nyiri alai iya ngambi tungkat kuasa iya, tungkat bishop iya ya. Jadi beda temu bila deka di uhh nyiri ke uhh uhh bishop ti baru tu ya. Jaku padah ti kedua iya nya munyi ti padah aku minggu nyu kemari iya nya ngelancharka ataupun ngenyadika tam Tampai Diosis kitai Diosis kitai sepuluh taun 2021 ngagai 2030 ti berambai. Ke peda nuan diatu aku ngaga semua utai nyadi baru magang. Ya, nya tambai kitai ti diambi ari Pemandang 21 ayat lima. Lalu tu deka diaturka kena ke tujuh ari bulan dua 2021 lim jam lima lemai tu ulih bisi online ya. Arap ke kitai ulih sama-sama nitih ataupun enggau servis tu ila ya. Servis secara online. Lalu ngagai ministri kitai kitai empu ministri Iban ya ministri Iban kitai uhh kitai deka uhh iya tentang AGM kitai sepatut kitai ngatur AGM kitai uhh ninting taun dalam bulan kandang bulan satu tu ataupun bulan dua. Tang uhh laban uhh penanggul pandemik tu uhh kitai deka uhh. Nunda ataupun nginsurka AGM tu lebuh maya pandemik tu nadai agi lebuh maya kitai ulih datai ngagai gereja ila. Jadi kitai bedau ulih ngatur AGM sepanjai pandemik tu laban kitai deka ngaga online tapi enda efektif laban bila bisi maya ngundi milih orang ti baru dalam operation committee kitai iya nya Opcom ya. Lalu jaku padah ti penudi tentang pemeri enggau pledge kitai ingat ke pemeri enggau pledge kitai beri utai ti manah ketau ti baru ti bungas ngagai Tuhan kitai ya. Laban kitai mayuh agi komitmen ti deka dibayar di digaga kitai. Kelebih agi taun tu kitai udah bisi perambu iya kitai bisi perambu deka allocate tungkah ke siti fund laban kitai deka uhh uhh nyiri ataupun ke kitai deka ngambi full time ministry full time pastor dalam ministry kitai lalu uhh allocate nya fund nya deka kena kitai nyuwa rumah iya ila deka uhh uhh maya utilities utilities iya utai ti bill bill iya jadi nya alai kitai uhh deka start ngah awal bulan satu tu kitai deka engkah uhh ngagih ka siti fund untuk uhh uhh ke iya kena kitai uhh mempersiapkan kitai bisi full time enggau aku ba gereja mantu aku ba gereja kitai. Ya, kitai nemu ba Mentakab ba ECA bedau uhh bedau bisi uhh full time pastor atau full full time padri. Jadi kitai deka uhh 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 ngambi uhh ari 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 bala kitai ngambi jadi full time padri. Nya alai kitai memerluka duit kitai uhh patut bisi belanja kena ngatur semua utai tu ya. Jadi arap ke kitai sama ulih meri pemeri enggau pledge nya. Enti ulih kitai madah ngagai treasurer kitai tu allocate aku ngagai uhh pastor ti deka di uhh di ambi kitai nya ya. Jadi uhh awak iya engkah allocate duit nya belanja nya uhh ke fund kena kitai meri ngagai uhh kena kitai ngatur rumah sewa enggau utai ti lain ke iya ila ya. Kai nya aja jaku padah uhh. Baka ke pagi tu lalu aram kitai semua bediri. Kristus Anak Yahweh andalka ati kita oleh berekat manah pasal perintah Iya lalu berekat Yahweh ti pemadu bekuasa Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita beari-ari. Amen. Pulai kitai dalam selamat, rindu lalu betuaika Yahweh dalam nama Kristus. Amen. Hari Minggu Hari Tuhan Hari Ngetu Kerja Enggau. Awakka meri puji Datas regang Jesus mati nimang dosa kitai hari Minggu Jesus angkat pengidup ti besai pinta berkat ari Tuhan Saupka hari lalu semua kerja kitai nyamai agi berari pinta kuasa ari Tuhan kuasa munuh dosa.